Le, Pathien zar ei zo a. Zo hla buktu ṭawngṭai lo ber te khawm min hmang ṭhin a ti ang a leh. Lalpa, a zar min zo tir a, kohranhai program in siem. Hun taka keini khawm Lalpa mi ṭhuoi tlung a. Hieng chen chen mi ṭhuoitu Lalpa chu inpak um sien la. Ei kohran nu le pahai, Pathien zarin ti ngei ti e. Ruol i hmang lo ding chun ei kohran khawm ni sien, ei hnam khawm ni sien la. Rawngbawltu Lalpan ei hmang tak tak el a. Rawngbawltu ṭha tak tak ei hau a. Chuong zing lai chun keini ṭawngkai lo tak el. Hi laia rawngbawl dinga, rawngbawlna kawthai mi hawng pek a, rawngbawlna program an hei siem pek hi kan ta ding chun hlu em em a. Chuleiin ditsak tlak lo hai, ditsakna min changtirtu, ei bialtu pastor le ei local tu le pahai kuoma lawmthu ka hril ni sien la. Chu bak campers hai khawm ei ṭha khawp el a, lawm in um a. Thu i nawi thei a. Pathien Thlarauin ei nei lai sin a thaw mek ni nei hriet leiin Lalpa ropui raw se. Hi ka lo hril lawk hman naw lei cheu khan campers po kha a hman an thung ding dan a ka lo theinghil a. Poi khawp el a, ka hmu thiem inla. Zan naw ba thawk chu campers po kha hman thawk nei thung ta ding aw. La ngir ei ti ei, hriet chieng theina ding campers po kha ngir ta u. Tam ve a ṭha lo um. Dan naw chu hi line le hi line el ko ding aw. Le thung ro le fel ta lo. Ei tu sahai me song kha ka du ta lo deu a man ding kan mo si ka tu si ka thun sung sung a ka phing hian bel la le la ka du. Pan ka den ka du zo le chu mo. I ni neu che la mo. Kha man bu kana sim na chang khom ka lo hriet. Sunday in la mo Shillong ai sim ding ni kha. Shillong ai fa pa chu mo chang in fa ngai ta, vai dang chen mo ta. Sari ai an Dimapur fe ka lo ka te buk le. Mo dem ka lu fa ta. Kan pa khop le sim thim khop le. Kem me sung ding ding a ṭha in ni tawl ni ka ti. Lawm in um ta lo ti vel chu thum a ruoi ang nei ang chun sien la. Inkhawm ṭin hin ei ṭin dan ding chu mipui ṭin hman, campers po kha ei ṭhuoituhai mi ṭhuoi an ta, ei biak ding fe veng veng ei ta. Chun minute 20, minute 15, minute rest ei ta, inzun suok ai khawm thil um thei ngai ni le maw. Kha kha lo inzun vel ei ta, ei lo vel char a, ei khawm thei nal ka ta class ei la. Ti chu ei hang hmasak sien la. Mipui ṭin hma ei ṭin ding. Aw, thalai kha ei ṭin char khan. Tuna mei ṭhuoi hmasa tak sien cha ti aw. Ei local chairman maw. Ei local chairman hma ṭhuoi ta ka hming chui. Aw. Ei upa Rona hi ka best friend a mi tia. Kan in best friend nasa ta lo a. Ti ngai na ka hmu naw a. Ei thil sei chun chu Pathien ding pang nei khawvel thil ka ring ding a tam ding a na. Ram salai kan lo che nasa hle. Thing el in hai an mi tia. Keini. Kan thil thaw cha that le that thaw. Forest han thing el in in ni an mi tia. In hriet ti. Khang kan tu laia. A di ngat lem chu um sien la chu ti ro papa. Zan khat in mul khat ei ram lo ti. Enga, pali ni nga ke ni ma kan. Ka thing el in chu kan hlaw thaw bana. Kan bei nasa ni. Ana chu kha rama khan kan um sawng Lalpa ka phal naw a. Hieng hin a mi ṭhuoi suok a nih. Pathien ropui raw se. Bel ding tak bel hi chuan fu ma ma chu ni ti vel chu ka lang hril sien la. Kum rang saw kan la um zing sien chu ma khawm ni. Iem ei ti ding, thau lal chu ka ring naw ni. A thau tawp le, mawng bik thau ko he bing an kai ta. Ana chu tuin chu Pathien tlang bawk te, tlang te thil. Pathien tlang bawk te, a lim la la lan ta. Silchar phai a hmun lang lem chu ke ta that ta ni. San chu ka hriet ta naw tlat an naw. Korinth hnina bung 5 chang 17-na khan. Tukhawm Krista Isua um chun thil siem thar a hung ni ta, thil hluihai chu bo ta, ngai ta, thar ta. A ti ang el khan, thil hluihai boin thil thar a Lalpan a ṭhuoi a. Kei khawm Lalpan mi ṭhuoi a, ei rengin Lal nauhai ei nih. Lalpa chu inpak um raw se. Ka hril nuom tam sien la khawm hun ei ngai lei ti, tu ma rawi chu. Ei chang thang dia lut nghal tum ei ti, oi, hung sawt tawk dingin. Chun zan naw ban thawk chu a rem le campers hai kha in Bible tiem dinghai ka pek ta ding cheu, bel thei cheu a. Vawizan chu hei hre thei mei ta, in umna khawm mumal la um rak a. Zan naw ban thawk chu counseling sermon angin nei tum mei ta, in Bible tiem dinghai khawm kha ei thupui zirin maw, tiem thei ding nei siem ding a nih. Chang inlar em em el. Mathai bung 6-na, chang 33-na kha ei tiem ding a nih. Ka Bible ei tiem zo a, ei biel pastor ṭawngṭaina mi nei pek dingin pulpit-a ka ko nuom a. Rawngbawlna, Lalpan mal mi sawm theina dingin, biel chunga kut innghat ngei. Ei bieltu pastor ka ṭawngṭai dingin Pathien hmingin ka hei fiel ni sien la. Pathien thu ei chang thang ding a lut nghal tum ei ti. A ram le felna chu zawng hmasa ro, chuongchun chuong po po chu pek belsa um in tih. Chuongchun zinga ding chu lungkham naw ro, a zing chun ama ding chu a hung lungkham fawm el ding a ni si a. Ni khat dingin ni khat rin sik a hun a nih. A ram le felna zawng hmasa ro, chuongchun chuong po po chu pek belsa um in tih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Lei Pathien kuoma ṭawngṭai lo nei. Hallelujah. I ropui de aw Lalpa. I ropui ang le. I ni nang khomin kan chawimawi zo naw che. I thua kan hmu a, ka ta mi langin ta, i chawimawi in ti tia. Keinin chu Lalpa, mi suol el kan nih. Nangma zara hring le, nangma zara chang kan nih ti kan hriet, ropui kan ti, lawmthu kan hril che. Vawizanin i sie lo khom hi Lalpa, chawk chu nal khom a hruk naw a. Ṭhuoitu ropui Mosie khoma, mei vang el ka nih a lo ti a. Mahin chu sung ding kan va nei daw pa Lalpa. Vawizan khomin hi kan speaker, Pu Lalkumthar khom Lalpa sung ding a nei naw. Vawizanin bel kuruk hi nangin hung suksip la. Lalpa Israel nauhai chuongchun bel kuruk chu ral tam tak hnena hmangruoin hmang kha. Vawizanin sie lo hi Lalpa nangin hung hmang lai, kohranhai lai hi. I Thlarauin thu hril dingin kan ngen che. Ama fe thlengin i thu Lalpa thilthawthei lo a kir ngai lo kha. Vawizanin kawlhnam neka ngei thilthawthei thu hi nangin i mihai lai hin sukhringa mal hung sawm a. Kan reng a la Lalpa. Hung tlan khawmtuhaiin nangma tieng panga kan chauna dam, kan hrat nawna dam, kan thaw ṭhel dam i hmu suok a. I ta dinga kan hring thar a, i ta dinga kan inpek thar a, i ta dinga huoisenna dam, hmangaina dam kan nei theina dingin i thu nangin mal hung sawm sukhring ding le i rawngbawltu khom nangin ngirpuiin, a hmur a leihai nangin hung hmang pek la. Lalpa kan Pathien, a chunga hin nang Thlarauin hung thum dingin kan ngen che a nih. Amen. Kan reng el a Thlarau ta mi pawl dingin, i hming ropuina dingin, Sandamtu Lalpa Isu hmingin chuong chu kan hung ngen che. Amen. Ram le felna zawng hmasa ro, chuongchun in poimaw tinrengin Papa'n mi la pek ding che. Vawizan hin ei ngaituo tlang lai nuom a nih. Timothe bung 6-na chang 6-na khan, Pathien ngaisak hi lungawina ṭhang chun hlawkna a nih, a ti a. Mi'n Pathien a va ngaisak khan, lungawina ṭhanga Lalpa Pathien a va ngaisak khan, Lalpa Pathien a inthawka malsawmna le hlawkna nasa tak an tel ding a nih ti kha a suklang a. Chuong zing lai chun hi lai ziekin a ram le felna zawng hmasa inla, in poimaw tin reng Pa vana mi'n a pek ding cheu ti hi. In poimaw tin reng ti hi a ṭha em emin ka hei hriet a. A ram le felna ti tak el chu Lal ṭawngṭaina ei hril a. Kan Pa vana mi, i hming inzam sien la, i ram hung tlung raw se tia. Pathien ram nangma le keima a tlung naw chun Setan lalram ei inchang a nih. Chuleiin a poimaw em em chu i lungril le ka lungril ka ngaituona ram a hi. Pathien lalram hi tlung sien la, Pathien lalram indin um sien la. Nuom leiin a ram le felna zawng hmasa ro ti hi vawizan ei ngaithlak. A ram le felna, Pathien ram le felna changtu le dawngtuhai reng reng chu ram neituin a enkawl tak a nih. Nikum lai khan Mizoram le Assam ei buoi a. Mizoram han hi chen hi kan ram a nih ta, Assamin hi chen hi kan ram a nih ta ei buoi a. Tulai tak khawm hin khawvel county le county ram inchu leiin an ep ep zing a. A san chu ram neitu tinin an ram kha humhal an nuom lei a nih. Mi rama thlai ka tlak, mi rama in ka bawm a ni le, ram neitu, mi rama ka um el kha ram neituhai lunglan a buoina su. Leiin vawisun khan campus hai kuoma ei hril ta, suol bul le ni tina lungril ngaituona suol umhai ei hril ta. Pathienin rem a ti le zinga chu suol ni tina ringtu nei tawphai, ringnawtu khawm ni sien suol an lang thei a. Mihriemin ei tawphai practical-a ei nuna langhai ei hril ding a na. Vawisun khan chu lungril ngaituona rama suol fe dan le suol inṭhang lak danhai chu ei la hril a na. Chuleiin kha tak el kha Lucifer-in mihriem lungrila suol ei thun mi Lucifer mizie tak el kha sawn hmang a. Pathien lalram indin a nuom leiin a ram le felna zawng hmasa la, in poimaw tin reng in Pa vana mi'n a pek ding cheu a nih. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Tu ram sawmtu nina hnuoia um a ni naw a vawisun hi. Ei ṭhalaihai lawmin um khawp el a. Khawvel zan tin hnunga Lalpa beiseia khang zan camp-a in hung lut kha lawm umin a ropui a. Pathien Thlarauin a hung ṭhuoi cheu a nih. Pathien Thlarauin aman beisei tir cheu a ni leiin. Nu le pahai le kohran ṭhuoituhai sum le kuong hlaw dinga an ko cheu khawm ni lo. Thlarauin a hung ṭhuoi khawm cheu a ni leiin mi ṭhuoi khawmtu Lalpa Thlarau chu inpak um sien la. Kha Thlarau khan saruok le kut ruokin an kir tir naw ding cheu a ti kha inring ngam ka nuom a. Thlarauin iemani chen a mi ṭhuoi tak hnung khawm hin Setan hin var thei deuin min ring hla tir a tum a. Leiin vawisun a campus hai hi in lungril po po Lalpa ta dingin hmun inruok unla. Lalpa ram le felna zawng hmasatuhai kuoma ram chawmpu a nina hi Lalpa a kuom pek kha a nih. Hallelujah! Lalpa chu inpakin um raw se. Chuleiin ram chawmpu Krista lalram indinna mi le Krista mihai chu Lalpan a ngaisak naw em em a, Pathienin a sui zui hlak a nih. Vawisun khan ei tiem ta, Sam bung 122-na chang 3-na khan, a ina chun sum le bu le hausakna um a nih. Sum ei ti em em a, khawpuia umhai lem hin chu sum hi ei poimaw zuol am a ni aw ti dingin a um a. Sum ngaisak nuom naw hi zei um naw. Sum hi ṭul em em ei ta ding chu. A na tlang ramahai khawm an poimaw a nih. A na chu a neitu tak le sum neitu tak ma bela khanga Lalpa le ka um hun khat le Pathien hausakna kan ṭawmpui tak takna nun kha ringtu hin ei tlasam niin a lang a poi em em. Chuleiin chun a ina chun sum le hausakna um a nih ti. A ram le felna zawng hmasatu Pathien le inri chihai, Pathien nauhai chu a ina sum le hausakna kha Lalpan a min hmangtir nuom a. Lalpan a min chengtir nuom a nih. Hallelujah! I ring naw le i lawsam a nih. A ring zohai le bel ngam ngamhaiin Pathien, Pathien an inṭawmpui. Pathien hausakna, Pathien thilthawtheina an inṭawmpui. Chuleiin chun a nih, Samuel Give me, Obed-Edom-in a khan thuthlung bawm hem an zawng, an zawn lai kha, la ding an zawng lai kha, an ruolpa Uzza-in hieng a lo panam a, Hmar Bible khan hieng a ti a. Bung 6-na chang 7-na, Samuel pahnina bung 6-na chang 7-na. Chun Lalpa lung chu Uzza chunga a sen ta thut a, a that a, a ti a. Ieng leia Lalpa lung kha Uzza chunga khan a sen am a na ti kha Hmar Bible hin a ziek fel naw a, poi ka ti khawp el a. Kuki Bible chun hieng an ti nih, zalo ta a bawl zein Pathien a lunghangin Uzza chu a that ta. Pathien bawm kha Uzza'n hienga a va tawk sa che reng mei mei a thi pha lan naw. Inzana nei lova a hei mak kher kha Pathien a lungawi naw. Pathien lungsen. Pathien bawm, thuthlung bawm hai, Pathien ruolramin dingna Pathien hai aw, Uzza. Tawk mei mei palin. Chuleiin kha pa thuthlung bawm khawm kha, Uzza khan inza thangna thang lova a hei nam lei khan Pathien a lungsen a, Pathienin ama pu kha a that. Pathien ropui raw se. Ngaituo se se khawm a um naw. Zuk hrem met ei ti ti khawm a um naw. A tua chin tak. Pathien ropui dan. Pathien thik thusiet dan. Kha lei khan an ṭi ta a, an ruolpa Uzza-in a thipui ta lei khan. Give me, Obed-Edom in sunga khan hieng an va sie, an maksan ta. An maksan ta, Jerusalem te. Ama chu Pathienin a thuthlung bawm umna Obed-Edom in sung kha mal a sawm a. Thla thum sung char Pathien bawm an kawl a chu. An hausa deu. Pathien ropui raw se. Mihai an hang ngaituo a, an la hienga in sung hi, hieng lawm lawma malsawmna zuk dawng el hi em sak ning a ta. Thuthlung bawm, Pathien thuthlung bawm an zawn thei ta naw, an maksan an kawl lei khan. Mak le danglam tak elin malsawmna an dawng. Chuleiin chun an hausa dawk dawk ta a, fe zung zung ei ti. Kha bawm kha Jerusalem ten dawn thawi mak lo ti nan fe nawk khan. Peng sari an peng, o le he min an inthawi a. Pathien thuthlung bawm phurtuhai, peng sari an peng pei le an inthawi pei. Chun kal chun a phurtu tak se bawm kha, bawmhai khawm kha mak em em. Voi tieng mani chang tieng mani khawm an hang a. Dim deuin an fe a, an inbu pei a nih. Inbu chu in hriet dim, ṭhalai in hriet dim. An inbu pei ta Bible. Inbu, in hriet thei. An inhram pei ding la hril an ti ka ring. Kha bawmhai kha mak tak elin, Pathien thuthlung bawm phur an ni lei khan an fe a. Voi tieng le chang tieng khawm an hang kir naw a. Dim deuin Jerusalem tieng an fe a. An hma tieng an fe a. An danglam em em chu an inhram pei, an inbu pei a nih ti. A le, a va mak lawm lawm de, kha bawmhai kha ieng leia inhram lam an na. An chunga um Pathien thuthlung bawm phur an ni lei khan an hram. Vawisuna Pathien bawm tak tak el hi chu voi khat khat khawm amen, hallelujah khawm insamna ding hre lo. Thu thar khawm, hla thar khawm hre lo a. Peng thar ka ni thlarau. Pathien nau ka nei ti hi an dik che ti maw. Inngaituo nuom lo um a nih. Mi thlarau an hung nei pha pha chun, khuo le ram hre lo ran hnung bawk mei mei hmanin, thuthlung bawm an phur leia an inhram chun, nang Pathien lo ram chena, Pathien mi ni na, Pathien in, Pathien nau i ni ta chun, ieng leia him lo am i na. Ieng leia voi khat khat khawm thu thar hla thar dawng lo am i na. Inngaituo um a nih. Tu khawm i piengthar naw ti naw ning cheu. Tu khawm in piengthar ti naw ning cheu. In piengthar chu in nuna khan an lang ding a nih. Pathien neitu tu hi chun nun an danglam pei, tlak danglam pei. Kei khawm, in lai hin thu hril ka ti ti hi, tu khawma in phak ka ring naw. Kei khawm kan ring le. Kei thu hril ka ti. Ka nun, voi khat chu, ka dam naw bawi, ṭawngṭaina mi hung puong rawh, ṭawngṭaina subject in a ta. Ni raw se ka ta, ka phur khawp el a, zing ṭawngṭai mi pali panga chau. Ka puong a khawm khu chu, ka nu damna ṭawngṭaipui ti ka ti thei naw deu thaw. Chuong khawpa zak sie le mi laia khawm ṭawng ngam naw. Pathien hieng chen hi mi ṭhuoi. Pathien thilthaw a nih. Pathien ropui raw se. Chuleiin vawisun hin a ram le felna hi zawng hmasa ei tiu. Hausak naw, changkang naw, mi khawpuia ei um a, nei ding tak ei nei naw pei ni chun chu pasietna ei hmasuon ding a nih. Vawisuna ei lei sawnghai khawm aw, mi tan chang. Deuteronomy bung 28-na ei tiem chun, inbawl in ta hung naw ti ni va, nuhmei hawl in ta zalpui naw ti ni va. Thuawina leia malsawmna dawng dinghai ruok chu hieng a hril a. Mi ta puk naw ti ni va, mi inpuktir lem in ta, mei ni loin lun siem ka ti che a, hnuoihnung ni loin chunghnunga sie ka ti che a. In khawmuola nanghai chu chin te te an ta, nangni ruok chu pung tawk. Lalpan a tharin malsawm pek raw se. Chun maw nangin Pathien thu ka ngaisak pei naw i la ti. Pathien ka poimaw naw i ti ngam ti. A ram le felna zawng hmasa. Chuongchun in poimaw tinreng in Pa vana mi a pek ding cheu. Chulai chun Pathien ngaisak lovin, khawvel tieng pang hnawt i ta, ieng chen tak khawm i hmang. Ropuina hi hmang hnawt chu sun hi hmang chau a na, hmu le changtu khawmin an nei sawng naw. Pastor Thanglut. Nang ngei Isu ka nei che chu ieng dang am ngai ka ta, aw Lalpa. Nei ding tak nei fuk hi chu va ṭha de aw. Mi Pathien ram ama a tlung a, a ram le felna mi a zawng hmasa phat phat le ram neitu Isu Pathien khan a ching fel hlak a, kha ram sunga khan ro a rel a, kha ram sunga khan lalna chang a, kha ram sunga khan ropuina chang phat phat chun ropuina an inkhumtirna hmuna malsawmna um naw thei a ni naw ti ti la phu pa. Ropuina inkhumtirna hmuna malsawmna tlung zat zat pei. Pathien ropuina pe nuom mang lovin, ropui nuom ei ta, changkang nuom ei ta, Pathien chang lo chun sum le puonhai khawm hi ieng tina rak an le. Eini ruok mi themna ding hin chu malaria khawm a hun tawk, cancer hrik hai khawm a hun tawk. Chuleiin chun a neitu le inkhawm hma hma inla iengkim hi ching fel pek se nei nuom a. Chuleiin chun Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Thalaihai, campers hai, ngaituo vat vat ro. A ram le felna zawng hmasa ro, sawrkar sin khawm a ni.